Estas son 5 cosas que no sabías hace 5 minutos. El ornitorrinco macho tiene un espolón venenoso en sus patas traseras que puede causar dolor intenso a los humanos. Las jirafas tienen la misma cantidad de vértebras en el cuello que los humanos, aunque su cuello es mucho más largo. Los cerdos no pueden mirar al cielo debido a la estructura de su cuello y su espina dorsal. Los ratones se multiplican rápidamente. Una pareja puede producir hasta 2,000 descendientes en un solo año. Los tiburones no tienen huesos, su esqueleto está compuesto completamente de cartílago, lo que los hace más livianos. Gracias por ver el vídeo, recuerda dejar tu like y suscribirte para más datos curiosos.